Céard is Foras na Gaeilge ann. Sí Foras na Gaeilge an agriocht atá freagrach as curch an cín na Gaeilge. Tá fearn hamananta a gobar leis an Foras a chreidir go láidir san obair atá ar bunagaing. Tá míad bro dúil as a ról I daca le cóirleo thuairt an dá lucht rialtais chuig agus has. Tá go míad tacaíocht freisin de chomhlachtaí puiblií agus de grúpaí agsúla san airneáil phríomháideach agus san airneáil leonach I ngach go nó a bhaineann lenar deanga hain. Tacaí an Foras na Gaeilge le réimse le an tuinscroil chomá, agus chuirmid cúnamh dúntais ar fáil dagriochtaí agus de grúpaí agsúla ar fud Oileán na hÉireann. I bríomid le pobal le gachsáis trínar go Scéimeanna an éasóg, in airneáil in oideachais agus tríd an gabhar a thugamid an healaíona agus de lucht go nó. Tá na buanna agus le scileann na caogainge, le cinntiú go náireoidh go gaile tugraí na grúpaí de friúla sin. Ar an ileamad agriochtaí do go míad tacaíocht dóibh, tá Conradh na Gaeilge, Oireachtas na Gaeilge, Cumann na Bhíon, Gaeilgeachas, Gaeilge, agus Glór na Gael. Is gard ar grí an na bháilíocht, an chruthaíocht agus an chomhpháirtíocht phríomhar. Cabhraí an Foras na Gaeilge le fás agus le forbairt ar deanga hain freisin, trí nua ocail, nua hairmí agus nua ailseáin na chur lé gach lá beo. An rih is agat gúil stríseog a cheannas na mílte focail lán saolaíochta a tháinig isteach len ar bhoclár nua. Tá ról lánach ag Foras na Gaeilge a ggurchan cín na folclóireachta, na teirmeolaíochta agus na fáilsitheoireachta le fada an lá. Tá míad a dúil go mór leis an trostteanga seo chuirde a haint inmh agus san amatá roin. Le chéile, trorómid agus tacómid a tuinscdómh agus le cóhpháirtíochtaí nua a chinteoid go méid cead cainte a gcónaí ag ar deanga hain. Foras na Gaeilge, sí ar deanga hainaí.